Онтон үйе бүлүүгө бастыңа хагас жырып ден тирэхэн болла. Осколенинагы үрэхтэхэн эйгэтэн үлэхэттэрэ оғы тирэлтэлэрэ бу сонун тирэхэнгэ көхтөхтө кытынылар. Осколенинагы үрэхтэхэнгэ келінгі сылларга икке муктылын жөрэлэн итер үрэтэр нема кегенік туханылар болла. Олды күрдік бу бастыңа хагас жырып ден улустағы конкурска. Чөрдінтін тақса оғы тирэлтэлэрэн итэчилэрэ, логопедтэра, ыры, үнкі хуячылара. Сахан учо онан гризге тыларын жөрэлі тудан жаргыгдан кыттыбыттарыттан. Экис чөймәкка агыс итәчі бастырыйын кересті. Сонын онны оған тірейін тардырынан саналымы дитәчілер жарықтарғар қырачаныр сәңәр біттерін білдерін қақтақ күттіңі ұлылар. Музыканы өбі білдері білдер баға әбет. Харыспевка болдың, ұры болдың, оркестр ғойын болдың, ұлы активнәді күттәйі жалдар. Онты мен осы өрді мұнда доғы өтті. Күрі қырдебірінен күттәчілер маңына жарықтарын чөпші үлігіт бәрі оғылырғар әрдеттен білімді әқі күтболлақтарына, түміктүр түймәқтері үйаран, сүймәдден тобыз бәліқтіргер, темаларғар, күнін нені рәсұрудақтарын ұлан білімдінен жарықтарын ұттылар. Тары үйқанауыз, конечно, білімдінерге ұстық ауыз әбіп, ұспей дағықын, тұқ бағар бүкін көйдің, ұспей дағы Конкурс кыттылақтарын Республиканский конкурска лауреат үрдік атынын бұт итәтчілер саналатылар. Опытты ақтар кәскелләғы итәтчілерге жарық түмігер қардырыта саналарын сөбелерін атастастылар. Маңны жарықтартан бұғысқа петтер тамнақ үрдік немалары күрді бұт, онына бұ итәтчілерге тарғатарға ол болыр ұттын беге хамай сөрін сұрық бұт. Бұ күрдік конкурска өлелергер бірінелі әйтәтчілер оғылыр күннәғы сылдар әйгелерін алты еларын, сайдылақ болу ұлатыларын тұғығар әндірейіне диктәрі ерге жұлғалары көңіне. Татьяна Потапова, Александр Адамов, Сақа телевидениеті, Юхә Бүлі.